Anita ali kuloma ati oliwa. Alikwiteba ati uliyena uliyena. Karol Natongo bale bebembe kubolera nazile kuzulanga mwaka guno bale bakubile zingoma. Leka leka. Zilimo ingana. Ate sekubolere seti inzu nga wagonere mu wenyine. Itisa. Lazima uwulira bitu utumutagenda. Akaba kacholo kali kwiyegala kwibati ejaja yabanyingirira. Nenga wabere mwaka baneka kana kaje chimunzu. Obolo mukumu amanyino tasabali ni omuntu. Wamenyo ti not alone in the house. Owanyana nabe. Yesu mtegere somo la imanyala kwirinda abanyala kuba ngobereko. Bana kasera kola kamizale kasera kana kukuza kubanga kuza mu balo Efeso ngere kuamba mwiki Yesu bebulo motisana alindirire kubanga msalo saulira. Utyo. Olwatuuka. Makuwa kagawa mukyalo munoda oba musi munoda. Buli lwe bucha na makuwa. Yes. Buchana go mulebe wange zisonga kazi wezagayo ate naddala mungala bitu bibeza kabingani nabi. Bale bana baduwera mulebe ose mwana mukana aletere malogewe. Bale bana babeza kadwera n'omusakulu wewe. Nga bakikumanyana baganikira ku bitimbe bamanye bitimbe binga ebyeza. Yes. Baduyana kuli zi Facebook zi WhatsApp. Bale sindikireko. Toko. Wereza kaserefi. Kwamanyanira busa mu bifani buli muntu asindikira uche kifananyi ninga bakikubonanizagako. Onakikumanya ono onakikumanya ono da ngesu ubone bitu byerutimbe. Yes. Mulebe wange ngesirola botera munagana kubona you need to see each other. Wanyana. Yes. Bapanga luna kulwawe lule kubanga baza kudate. Yes. Bazaba bana buli muntu abona uche. Akula onala ati yana onafana ati. Bapanga luna. Baza kuluna. Luna kulwawa baza kudate kero kuluna kudana. Luna kunga lole mulebe wange lwekuza kubonana. Bale bano basubizana kifo kyawe kesi banyine bamanyire kubonana. Esi banaduyanira. Umukana amanya ono yo musinda amanya. Wategere. Okay. Yesu munasindikani ka message otikakuduyana nokuduyana buli muntu abategere. Tendere fe kidongo Yesu. Ikikutenda lugano lulei. Yes. Unekala dologume. Mulebe wange luna kungalolere omwana omusinda osokayo. Mukifogana kyeni kukubolera. Yes. Ni asoka mukifo umusinde ku hoteli. Ngasokere mulebe wange bachefanyola ko byuma byawe. Ngesada bula kukifo kakuma ke kafune mu buzibu ngesubone yo mutumwene amenya kukanika kitu kye. Yes. Yabule smart yeye sabamo kakagoko buchafu kuza kubona umuganwa wose. Esoke ni yabule byambalo binetasi wabona bamakanika ngesi bagwata. Bachobolo chewe. Spana spana wanyana nabe. Atandika kubanga akanike igadigadi yewe. Emotoka yewe wawulire. Yes. Ingachiri wachingone motoka yewe abuzira mboti ngono nakanike motoka oyira nakwisajika sajika ni bigubo byene wabona kabatera ko bisinga bane kanikiramo bakanikiramo. Nenga bigubo byene bye bya suda. Yes. Agenda nabyo mulebe wange ngadabule akanika ngalikukanika bakana banobeza. Bakana baba babiri kana kuliko mudwera omugana wagana niono bano neba bachikumanyana damu. Nga bachikumanyana bakana bafananga ngobo ni chifo chishaka. Yes. Wa misire na Shamimi mwino kuyawe kumwira ku mountain inane yanga alikutebe tandikira yena bafananga bagotere kajina omwana omusindo neza alikubateba bayaya mukagota. Mwana mukana mbisabu binabi ngeso bana basire kwini bezina kuzimu kagana wa mwikonya wana otso olumusezo muchafuza kupamba ko tena amutakofujo kengana da ocha soko wole yaya kakana bere wali kukuteba obomanya aza kulagirira Yesu kulukuza. Ati kene kugana ko kubona museza ngesafana umusezo omuchafu nabera iseyo kengana nzikonya koda mbera alikukuteba kino kyeso kikumanya ife kuze musakulo sakambona nigusi ya kuchafu gosi babitawo baza bekala mugati mukafokalai bali ndiro muganwa wewe mukulu bulizi. Nengo chenga chimulome ati mule bose kale kwitondere amulome ati no kesobolesa kubanga nitonda da atateke nanyala kwitonda da era mulome adala tikenza kubange mwitondera da umusi yapamba kwa tena inga abuza injeri fane chochini. Mulebe wange inga byabere bityo china akubesimu nga bakubire esimu. Alikukuba esimu nga alikugana bola omusiona tifa kwadabule kana alikukubira omusiagana we hasi ubera omuchafu gana nono newesinda alikukubira esimu kana omusiyanda abeereyo bayaye kwakola kutye kumwitondere sitiro asula kagana omusezo omuchafu aza kunjeda ona muchafu bulijjo makanika busakubira yena ukubiza kile esimu ukera kolondi kukuba esimu yesa nakubola okulazima ninga buyanga byebiri ukera ko kukuba kusimu yese yirundi jiko chekulu musiya chamuwambako musale we yarabonanga chamwambireko musale omukana keza kwamulomera ati nokusonyiwe batulawo baza nga bazire still mwana mukano naye kapo wada kwilomera musale watukuze kwitonde mati wangu aganiza bulijjo pene nambe amuluma tene namba sinitondera omwana omusiyo kyekukolera kachirikira ida kachiriyo da amba kanamba musale that is very bad musale akubesi mwetonda amuluma ati mulebe wange nukusonyiwe oli asule kwitonda ne sinitonde mu kifo kyewe bambi nokusonyiwe amuluma si katanongo wasirewo ntabuzibu ki oko ni buzibu da omuntu nanyini buzibu yeye niyo noli katano kunyala kwabona nako kwadia nako kwesako wamefe bafugisana bamitinga kukifoganana babanga bali kwesera adwera nomukano nomusale oli mutafusire kwinuno ukagana bachafu ukagana bafana batiena bora kuganika mulebe wange bona manager we chifo ezali kuganika ni boss ati interview zawe ele mulebe wange mukulu wange amwirugosi gamani mwana omukano oba wasiranga amakanika ganana kana ndo mukulu w'ekifo ganana kyeseba bekalemu wese omwana omukana anyomoola ono kino mwana omukana wekala eyanga nteba ati kifo kyoki omanyi oteba wawere mu maani mulekuba kyesubone bakokifugisa dda amuluma ati kifo kyowange amuluma ati katano mulebosesi byolere efe kakugende babiri kakugende babiri nga wafugisire muli bose fe kubenga kutandika oli naberenge mutola aza bona ko ati muli bose kyesusulo kikukimanya wawulire wamanya nga kifo kyesikobako makanika wesobo nayo kifo kino kyewe ati iya mugani kyekina amama tomanya omuntu wese otyobola wesokoma niyo bosi atenga ni motoka byesa ngona yewe wamanya nge motoka yeba yewe nizo motoka zirira neba zirimozo zesikodi ya mugati yeba zewe mwana mkalanga kali kubitegera da mama atinjede kuza alma atinjede kuza kwitonde bagiza ko kwire kwitondera omwana omusinde nga moyo gwesu mukana mwogesa gwamukuba kibalo mwana mukana omwana omusinde asula ku musonyiwa kyamire mu busungu mwana omukana ono anyigire musale we ati kabambagana yako dada wayitsako omuseza ose inikugana omuseza wange ngekuganikirete lutalo lwayiguka lutalo World War 3 rwegamani rwene uyirotie n'omuseza wange inikugana byose bibigobole bibe byowange era ati kabambagana bababa basale katano bataguka mulebe wange katano mu butuufu omwana omusinda afugise kisonyo ky'omwana omukana kyesamulomba wabone maisha mimu kutandika ddala awene okina lesoni yesu kubanga kuigana ddala batu bali balamu kena lumetu akasibonye nedda wenda baseza beni kulikuni chesi kuni kubanga kuiga mu story eno kino chesi kuiga nekiri ali ena ngisese lesson zesi ndikubonamo isonga ya searching ngokusearching omukano yesuza kuyira injeri kinyeso ni kumango searching injeri kumuyoda unagumira bizibu byo amanya ati wowe olutini noti nenga aganire wowe ngi wowe wakibone indina kindi history ichesi nyawayiga munadala bamayi bajerema kuleka kudimanira bira idawe we moyo go mutwe go gwizule mu bira byonyene yesu kugana kuza kubango damulira kibida kawigombe nakudra ogana masanyu gonyene wamanye koti wamanye koti ali umusezo nyala apangise motoka mu town muno ki apangise zimotoka zenjawulo bulina kuna achusa erikuba agenda kuwangula omukana ekyo kituufu ngamale kukuwangula ni umanye real life y'omuseza wo Yesu zire mumanye oti museza bambi keso walabula idawe odambi niri udimayi mbota ati wawa wamanyire koti aliona bandi babeza munjeri ekida ninga aliko ni kichitu. Ekyo nakyo kiri. I think you can see. Nabone. Yes. So imbeera yichinako nikubanga kujigumizagira ati maisha mi iri okuba nga olikugenda mu town muno kino omukanda lwekuba oli smart, odiye omuseza kena metu muzeeyi oba omufubuka da odiye omuseza agwatire boots yewe musizo ninga eno tekina, odiye omuseza agwatire boots yewe, boots wewe akugenda mu town muki akogese moyo atakwigombe, obenga omunyoma, olire kumanya oti lusiki n'amakopi makiro 500 mu buufu gw'emwanyi kubisi imwanyi mapesa afunire gali mu butu rero kuba mubone ngeri Yesu alimo nikisa kyesa gwatire wamenya oti ono kabesa mapesa afunire nenga gali mu butu si nemwesa asoboke wakibone ne wabona butu yo wabona nga kikolimo wabona ndelanga wabone basubuzi bebudadiri basubuzi bamagira mbuzi jiji mwuteza nga bali kweza kusubula mu town basudira mu socks mapesa gezera mu socks mu butu si mwana mwesiriza so nga gomule bose okanyoma obwanangu omudambira aliko ni bunda ye abije bino byose ukatemereko nozana uloda bulayi wakibone. So balebe kunikubanga kwirako nadala bamayi kulukusakinga ni bana baka uwe mayi okusakinga omusezo gano funa omusezo omuga niwe uliko naki uliko na kina kyesina yanza kutandikirako lo kino kafugisa muza kukola byenye nanye amasi wamanya ngali pesu yoli olyali. Yes. Yes no berengo kalaba. Kalabanireko. Ate nga wakalabanire kuli pesa hango. No bakwa lugos. Organiko oli muzine. No, na organiko ulumusito. Ne omule boso olukuganiko oluku zero. Oluku zero. Account balance zero. Zero. Oli muneka. Wezerewe oluku zero balance. Wakitegere. Basalenga kugana birayi kubikolerere. Atendi birayi byemangu kabiri birayi da. Yes. Omwana omukana omusali Yesu kubiriza omwana. Mulomero ti ngowera kwera omusakulu Yesu wesakwe. Mulebe zane. Kasita mubanga mwagananire mwafugisani. Ne ilyo basali kulukubulira abana befe. Sano ukeza kundetera kwa nuruseza rudambira apreachinga bugaga bonyine bugaga bonyine wazodia maka nga ni bana bakana bazire kubaseza bakesobola bula ikakubalanga badambira lwe kubasobola kudise family ye asobola kubabesa kabo mudambira wazawidianga akwalike kumuseza okesobola bulayi ngo kaba mubona nabi numuseza wene bera akeza ulugosi rudambira bilesibamo asiza kuona ina ikezerea mwasira wana mutibera gamba ko mapesa musa niyo munyuti nyange susalikanira wakana kuguzira ni bacho baliko ni nageda ni yangu ese bakusaleta oba babandi kuyenderekane babo kukwesa baloma batikatana obona bakali kula ibulaida kanya nyuma da olo mudambi bali nga mwandumbira hanze nano nanjete era ni family meeting nga mutesa ko mare baba soka munyamwaga nikamwaga ninga kiteso kisemba bayira kyo omuntu uliko ni siringi akaba kaliwo bamukubira esimu kukutesa kuti nina kuti nengewo okulo makoti yen ate ni bitu ni bitu bingi wo kalubula ikaba kubola odya byawa babikola kale okubola kina kana bakumubolera abana kola abanyabera munyamwa wamo kugana mama beyani nayo ono okuza sikutokuganika ndikana kwa kamubolera nakola wechi kwa kubola za kola nyina nyenye mwanza kukolesa kiza wama kole budget ife kuze olile kabe awe ne okakubenga kunikubanga kwirako nadala kulukuyoda bufumbo kukabanga kupapira bitu dawe kubizapola ngabiri wadiri wesudire gumani nayi omukano nakafugisa gondi agalika n'omusiyo n'omubulayi oba amuteba nge mukusoke ba mudu yalo mate ya nembere kulukugana okulagirira ate abone zina kuzokina basi abagisiwale balikire okwimulisa kabikirimu ade dawe byokwimulisa mukana luna kulusoka amanyirewo ati yu anina doni munyawe munyagasani naye paka waza woza wole wewe wamala niwe emyaka nga jibiri jidatu wasala ni mwana osoka agenda bulayi nga pawo ni cheso manyire kumusakulu wo chesa nile cheda abika byama byewe awomene ngo wasobola ogumena ye kusobola. Ose Obe nguwani. Ate zina kuno chino you either with me or you're not with me. Bino chino bikuba Omene nosalawo. Omene nosalawo. Omupiira guli mukono gw'omukyere. Omene nosalawo omupiira gwa mukono gw'omukyere. Nga wagumire guma kuzito. Bulamu buze. Nga wasula ire yewe. Very simple. Kuno ndi 7 7 4 4. Omukano ono kina musalo oyo weyo ono kina akola bubi kubanga aza kwitondera. Aza kwitondera. Museza. Ke museza da. Uwaboza kuba boyfriend w'omusale we. Ni already baba bali bekusa. Ate kakyusa nkulayida otagana kukyusa da. Ni umwana omukane njeri Yesu isambu yesogesa. Awone kiba kikulumiriza. Yes. Amene. Awe nawe kina kuno nti 7 7 4 4. Noti 7 5 7 6 7 6 kubenga kuzira. Okay. Yes, Elgon. Hello. Elgon FM, hello, sorry. Okay. Uzakwanga kubenga kujenera wonyine, hello. Wanje Elgon. Utyo. Wanje kutegesa Charles. Mai nyomwele ike. Ando paulenga nekubulire kumwana omukana azani mwako. Yes. Kalemere kusa kumuseza wewe kubanga enoza kwitonda ate adi omuseza we iringe gusa embo. Mawire kutoka. Two. Akageza ko ade kutuleza kutizisa na ni msambo yaje tonda mubona ewe tonda akakuyanga kila ikiri. Okay. Okay. Kwasimire atalinga obona yangu esibustegwa. Wagwire mukiito. Wamanyi kyesi kimanyisa. Lekale. Ati uli mukiito. Hello. Hello. Okay. Mbuzi. Bali mu project yawe. Kakufuneyo omuntu gundi ano kina. Abenga atesa mbutuufu omwana omukano nakola tena. Ya aleke umusakulu wesa. Hello Elgon. Hello. Wanji. Hello. Wanji. Elgon FM, sorry. Okay. Uzakwanga winamo. Yes, Elgon FM, hello. Ono Paul. Hello DJ Paul. Wanji. Kale kale. Ono mwangu mwangu kwa mijira imumote. Wanya program. Okay. Katane. Hello. Okay. Wewe ndowooza network kakokuwa mpaka na bula yini nawe. Ndabanga okyuka. Yes, Elgon. Hello. Wanji. Hello. Hello. Okay. Ndowooza kwakwambaga na bula yini babaatu ano kina. Ne kakufuneyo ono kina naye abe nga kuboolera. Yes, Elgon. Hello. Yes. Paul ni shabi mwana kukuwele. Nyina kutegesa baba. Ajibanga muri kwa mema sawa ikasawe babo. Buga Paulo. Hello. Wanji. Baba Buga Paulo ni shabi mwana kuleta mwana inga Diego. Kusema. Wanji. Okay. Network yakubanga ifugisa abantu besho kubanga batesa bora idawe. Yes, Elgon. Wanji. Elgon FM, hello. Hello. Okay. Hello. Kale kuza kubanga kumulamu okusaddambiro ky'omutegeresi. Kubone zi lines zaffe zikusoma zityena niyono kubenga.